bara acentrafricaine, mbi bara acentrafricain so ayeke na sese ti République centrafricaine, na acentrafricain ti étranger, Europe, Amérique, Asie, Afrique, Océanie, ndo so kue acentrafricain ayeke daa, mbi bara ala, mbi mu na ala nzoni gango na cours magistral ti histoire ti kodro ti e, na ti tene le ti e azi. Tongaso atene na yanga ti munzu franzi atene éveil de la conscience nationale. Kozo si e tondo nda ti mbeti ti e so wala cours magistral so, mbi ye ti mu merci mingi na a-ita akoli na a-ita awali so si ala yeke suivre cours ti histoire ti kodro ti e so, du début jusqu'à la fin. Mbi ye ti mu na ala merci ndali ti nyen, parce que ala yeke baa ni na kota attention mingi. Et puis ala yeke mu na mbi ambeni aréponse na ndö ti Facebook so ala yeke sara publication. Atene ambeni atënë so mbi tene so ayeke na lege ni, mais adate ni ayeke na lege ni mbirimbiri ape. So anzere na be ti mbi mingi titene fade mbeti duku ni so si mbi sara mbeti ni ahunzi awe, fade mbi yeke corriger ni yeke yeke na acontribution ti ala. Bon, ambeni aussi atene tongana mbi ga ti tene tënë ni, il faut mbi tene tënë ti agouvernement kue. Mbi baa gi ndo na ndö ti mbeni gouvernement oko pepe. Mbi sara fixation na ndö ti mbeni ngbere gbia ti kodro pepe. Tongana mbi ti tene tënë ni, si mbi commencé na temps ti Boganda mbi so, il faut mbi gue na ni jusqu'à na temps ti Touadéra. Si mbi tene na ala mbi tene, mbi yeke zo so mbi yeke impartial. Tongana azo so ahinga mbi, Fidèle Ngouandjika, so mbi commencé ti tene tënë na ya ti radio na apeuple centrafricain na élection ti 1999 jusqu'à na élection ti 2015-2016, mbi changé discours ti mbi ape. Mbi changé discours ti mbi ape. Gi tënë so depuis giriri mbi yeke tene na ala laa, jusqu'à laso mbi ngba ti tene na ala. Mais gi fafadeso so laa, ambeni azo tongana ala kiri ti baa angbene avidéo ti mbi na angbere atënë so mbi yeke tene, ala commencé ti hinga atene taa-tënë Ngouandjika Fidèle ayeke zo ti fou ape. Ngouandjika Fidèle ayeke lako griot ape. Ngouandjika Fidèle ayeke lako teka mo tege pepe. Mais tongana ala za iri so na li ti mbi atene mbi yeke griot, mbi ye gi daa pokoni. Tongana atene baa mbi teka mo tege, mbi tene oui, mbi laa mbi yeke roi ti teka mo tege. Mais mbi ga ge titene mbi tene na ala mbai ti kodro ti e ndali ti nyen si e azo so laso e yeke na ndö ti mbata ti gbia depuis temps ti Dacko si jusqu'à laso, atémoin ni angba si mbi Ngouandjika so na aTouadéra na aBozizé na aDologuélé na aMartin Ziguélé, alakue, ala so si ala yeke na ndö ti agouvernement oko oko, aGbezera Bria, aKoyambounou, aministre so mingi ti ala ala ngba na vie, surtout ti RDC, ti Rassemblement Démocratique Centrafricain, na ti aMLPC, ala ngba na vie. Ala ti Bozizé mingi angba na vie. Ala ti Djotodia, ala laa ala ngba na vie, si ambeni angba ti sara pono na apeuple centrafricain na ya ti ngonda so. Ala ti Samba Panza, ala ngba gbani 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 ala laa. Si e so biri, e yeke na poko ti Kolingba si e ngba, e yeke encore na poko ti Patassé si e ngba, e yeke encore na poko ti Bozizé si e ngba, e li encore na ya ti e ti Djotodia si e ngba, e yeke encore na ya ti e ti Samba Panza e ngba. Si laso na Touadéra e ngba so. Mais il faut e fa na afini azo so adoit ti ga so a iri ala atene ayeke anouvelle génération. Ndali ti nyen si e so e ngba, ndali ti nyen asara si kodro ni ayeke gue na devant ape? E yeke kiri gi na poko si e kue e buba kodro ni awe. Na e buba kodro ni na lege ti nyen? E buba kodro ni na lege ti so e mu l'armée aga, baa mo tene armée ti yanga da ti e, armée ti accompagner wali ti e na gara. Baa, nda ti so kodro abuba parce que e respecter a-institution pepe. E buba kodro ni ndali ti nyen? Parce que e buba kodro ni gi ndali ti l'armée ape. E buba kodro ni ndali ti ndingo nginza ti l'État. E ndi nginza ni mingi. E ndi nginza ni ahon ndo ni. Apeuple ayeke baa pasi. Mais l'heure ti tenengo tënë ni laa. Fade e yeke fa oko oko oko. Tongana ya ti sujet so mbi fa na ala laso, ala baa na ya ni kâ so, mbi tene e yeke tene tënë ti gouvernement ti temps ti Patassé. Parce que ti Kolingba e peut ti kiri na poko encore ape, ayo mingi awe. Mais e yeke tene ti Patassé. Pourquoi ti Patassé? Mais apremier ministre ti Patassé laa ala ngba na vie mingi so. AKoyambuno o, aGbezera-Bria o, aMartin Ziguélé o, aDologuélé o. Ala laa gba ti ala na assemblée kâ, hinga kua so ala yeke sara na assemblée ape so. Ala laa adoit ti tene atënë so awe. E tene tënë ti gouvernement ti Bozizé. E laa e ngba so awe. Élie Doté angba. Touadéra angba. Ambeni premier ministre ti lo so, bon, Nzapa amu ala awe. Ayeke tongana Gao-Mbale na Ngumba. Mais e ngba. E peut ti tene tënë pourquoi kodro ni abuba. Parce que ayeke leke tënë ti kodro na conseil des ministres. Mbeni secret d'État ayeke ape. Secret d'État so, tongana mbi ngba nzi kâ mbi londo, mbi gue mbi tene, ali dara so, baa ayeke tokua ambeni aturugu kâ, ala yeke mu ngombe ti gue ti tumba ala. Si mbi hon yeke mbi gue mbi tene so secret d'État laa. So amu mbi, ague na mbi na peloton d'exécution, afâ mbi. Mais tongana e nzi nginza ti l'État, e sara kua ti État na lege ni pepe. E sara, e mu kungba ti État, e za gi na yanga da ti e. Hein? Mbeni ye alondo, e tokua azo atene chasse à la sorcière. Ague akungbi da ti azo, afâ azo. So ayeke secret. Il faut e fa pourquoi afâ azo so. Il faut e fa pourquoi afâ da ti ala. Ndali ti nyen si afâ ala? Ni laa awe. Kolingba ayeke ape so, amolenge ti lo ayeke. Molenge ti lo aye ti ga président. Molenge ti lo ayeke ministre na ya ti gouvernement ti Bozizé 10 ans. Ayeke vene azo so si Djotodia asara sioni na ala, si ala kui mingi. Afamille ti ala ayeke daa. Il faut Djotodia aga tene tënë. Na temps ti Samba-Panza, e baa mara ti ito so pepe. Samba-Panza aga ti lo gi ndali titene asara dialogue. Mais amu mbeni nginza na Samba-Panza lani. E ma tënë na radio mingi. Il faut e ma taa tënë na ndö ni parce que nginza so ayeke nginza ti yanga ti bongo ti lo ape, ayeke nginza ti peuple centrafricain. Fade e yeke tene tënë na ndö ni awe. Bon, e na Touadéra laa e ngba ti gue so. Asigné accord awe. Asara ambeni aye mingi awe. Ambeni so ayeke mbirimbiri ape. E yeke tene tënë ni, e yeke hunzi li ni ape. E yeke tene tënë ni. Mais tongana e commencé tene tënë ni so, e yeke tene na étape, na étape, na étape, na étape, mbi si ayeke hunzi awe. Atongaso e yeke na sixième, e manda histoire ti sixième, e gue manda ti cinquième, e gue ngbii e si na troisième, e sara BEPC, e gue yeke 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 ngbii na si terminale, e sara baccalauréat, si e gue na université awe. E peut ti londo gi na histoire ti sixième, e uru ngbii e gue ti na ti université kâ ape, a-ita ti mbi. Yeke na yeke e yeke ga. Laso mbi tene e ti sara résumé. Na point 1 so mbi tene résumé ti problématique ti force armée ti e, ndali ti nyen si kodro ni abuba ndali ti armée. Et puis aconclusion ni ayeke nyen? Si fadeso e hon na tënë ti gouvernance ni awe. Lege ni laa wala lege ni laa ape? Mbi mu na ala merci. Résumé, conclusion ni ayeke nyen? Dacko amu amilitaire, lo za na gbe ti Bokassa. Dacko acréer milice ti lo. Dacko amu pouvoir na poko ti Boganda na lege ti kua ti noko so a iri atene népotisme. Amba ti lo ayeke na lo lani. Dacko asara élection na 1964. Lo gagné élection ni gi lo candidat oko, lo kanga lege. Angumba ye ti ga so, lo mu aturugu, lo mu azo ti mara ti lo, asigi na alikongo. Asigi na alikongo. Na 1964 na Boy-Rabe so. Boy-Rabe so ayeke quartier ti azo wa? Boy-Rabe so ala baa so. Kota mbage ti Boy-Rabe ayeke fu tongana commissariat ti 4e arrondissement na place so Tradex ayeke daa so. Tongana mo londo ge ngbii ti gue ti si na église ti Ngu-Bagara ti hon so, kodro so ayeke kodro ti angbaka. Angbaka ayeke ge place ala laa. Si Makpayen ague asara cité Makpayen Dakar lani so. Si amokama na ade angba daa so, so kodro ti angbaka laa. Si angbaka akpe kodro so, si amandja aga amu. Amandja aussi ayeke a-ita ti e so ala na agbaya na angbaka mandja, ala lango na mbage ti Boy-Rabe ti li ni ge ti gongo na lege ti cimetière so, et ti tene mo londo na marché ti Boy-Rabe ti gue jusqu'à ti si na hôpital ti l'Amitié, base ti amandja laa ayeke ge so. Mais na 1964, lorsque si Dacko akanga lege na ngumba awe, tiri alondo awe. Dacko amu yanga, agbi da ti angbaka. Agbi da ti angbaka. So lo mu yanga so, azo ti MÉDAC asara ngonzo agbi da ti angbaka. Aturugu ti mbage ti poko ti Dacko aga na mbage ti mandja ge so, agbi ada ti amandja. Baa commencement titene gbia ti kodro amu yanga na aturugu ti gue ti gbingo da ti azo laa. Bokassa amu pouvoir so, lo fâ da ti zo ape. Lo buba da ape. Lo leke kodro. Mais tongana Dacko akiri na 79 aga amu, lo kiri na même idée so. Atene opération grâce na Dacko. Lo laa lo tene allez, ala baa pasi mingi. Allez, ala kungbi. Akungbi ka texte awe. Azo ague ali na ya ti da ti wala, la famille Ayandola, wala la famille zo wa so ala leke akota da ti kondo ti ala. Gi na mbage ti poko ti fu ge nduru ge so. Ague akungbi ada ti azo so ye so tout awe. Dacko laa aga na idée ti kungbingo da. Si fadeso si Kolingba aga amu kodro, aleke kodro. Lo aussi na armée ti lo, lo yeke na eba ti lo. So ala aussi ayeke sara sana na azo. Kolingba atokua azo na mbage ti Paoua. Afâ azo. Afâ azo mingi. Azo akui. Mais ti Bangui ge, e baa na le ti tënë ti démocratie so, atene Kolingba aga na démocratie so. Kolingba atokua aturugu. Turugu laa adoit titene aga afâ population ape. Mais aturugu ague apika Hermine Yakete na Ngombe. Afamille ti lo ayeke daa awe. Jusqu'à laso afamille ti Hermine angba ti toto. Hermine Yakete akui na ngo na ya ti lo, ayeke azo laa akui use. Ayeke fâ Hermine Yakete, ayeke fâ docteur Konjingo. Afâ docteur Konjingo. E yeke na ya ti Socatel na nduzu. E yeke baa ni Anicet Sole. Laa si ayeke DG ti Socatel. Mbi wani mbi mu appareil mbi yeke na nduzu kâ. Mbi yeke filmer so. Anicet Sole aga ahinga atene, ambeni atene na lo atene, ah, baa Nguandi kâ ayeke sara photo kâ. Lo ga lo mu photo so na maboko ti mbi awe. Photo so ayeke photo ti témoignage. Mbi yeke tene mvene pepe. Hein? E yeke na ya ti étage kâ laa e baa comment ayeke pika li ti Konjingo na crosse. Afâ lo, ayeke azo wa? Ayeke aturugu. Parce que agbia ti kodro so laa amu yanga na aturugu. Baa so ayeke assassinat politique laa Kolingba asara lani. Lo leke kodro, c'est vrai. Lo sara dictature éclairée. Mais asi na nda ti mandat ti lo so, 1990-92 si ahon na ni si tënë ti démocratie akomanse ti souffler. Si ajeune philosophe ti giriri so ayeke aPampali, ayeke Gomina Pampali, ayeke azo tongana ita ti Jean-Paul Ngoupandé, anguru na tere ti lo atene il faut lo kanga lege na multipartisme, lo za gi monopartisme multitendanciel. Ayeke arésumé ti so laa, azo akui awe. Afamille ti azo so angba ti toto afamille ti ala so akui so. Mais tongana Patassé aga amu pouvoir, lo kue lo ke l'armée. Lo sara armée ti lo na tere ni. Mais lo mu kota turugu ti armée so ayeke François Bozizé so, lo duti na tere ti Bokassa. Lo baa comment ayeke leke armée. Lo baa comment discipline ayeke daa. Mais so laa lo baa ape. Lo baa gi fango azo so Bokassa ayeke fâ azo tongana a-Izamo, ayeke fâ azo tongana a-Banza, ayeke fâ azo tongana ala so wala mbi ngba ti mbi deri ti ala ngbii ndo so mbi yeke na temps ti deri ti ala ape. Akota officier so afâ ala kue. Amu aSana so, abi Sana, azi bongo tere ti Sana, ahumilier lo, ni aza na da ti kanga. Non. Armée abuba. Mais tongana Patassé aga amu pouvoir, na tere ti lo ayeke Bozizé so ayeke inspecteur ti wala général ti l'armée, pokoni si lo ga chef d'état-major so lo laa lo commande l'armée tout. Ala ke l'armée awe. Ala ke l'armée, amu gi afamille ti ala, afamille ti Patassé afuru na ya ti l'armée, amu afamille ti lo Bozizé afuru na ya ti l'armée, ala former gi aforce dure titene asara sioni na azo. Hein? Mais tongana mutinerie alondo, ndali ti nzoni kua so ala sara ape. Ndali ti nzoni kua so ala sara ape. Ala mu yanga na l'armée française. So comme ala yeke na armée encore ape, armée asara ngonzo awe. Fadeso ala gue ti mu armée ti kodro wande ti gue ti baa na armée française titene amu avion wala abi bombe. Agi bombe titene atene oui, baa mbeni molenge ti kodro iri lo ayeke Pismis. Lo mu hon ti ala, lo mu hon ti asociété française, lo sigi na Télécel. Il faut ala profiter na ya ti bombardengo aradio, bombardengo amuté o, asuke siriako, adodokodo na azo so ayeke mu devant so. Il faut ague abombarder ala. Hein? Et aprofiter abombarder Socatel. Avion ague ngbii, non, Télécel. Avion ague ngbii ti si ndö ti Télécel araté. Akiri ague atigi ndo société ti ala Sonocaf afâ. Mbi ga ti tene, mbi tene na 1996, 13 jusqu'à laso, champ de tir ayeke ape. Azo aga ti de kete na mbi. Ayeke aturugu laa ade kete na mbi so ape. Ala sara so ala ENAM na nyen. Fade ayeke mu ala ti gue ti fa na ala akete apikingo ngombe. Mais na poko ti mutinerie so, mutinerie ague ngbii jusqu'à ti si na 96, 97 so, amilitaire ayeke na confiance entre ala encore ti gue na champ de tir ape. Hein? Champ de tir so ayeke za appareil kâ, mo yeke pika ni, ye ni ayeke ga ngbii mo yeke baa acible ni so mo yeke pika ayeke daa encore. Ala yeke mu photo ti akota apere na atene si ala gue aluti aza ngombe daa. Na champ de tir mo mu ngombe mo za ndo ti tene. Mbi sara l'armée ape. Mo za ngombe na épaule ti mo titene mo hinga recul ti ngombe. Mais mo za ngombe ndo ti tene, mo yeke hinga recul ni tene nyen? Hein? So ayeke ambeni a-entraînement au rabais laa ala sara. Ala peut ti de kete na mbi Ngouandjika ape. Na temps ti Touadéra, fadeso so, mbi yeke membre ti conseil ti sécurité permanent ti République centrafricaine. So président Touadéra laa ayeke présider réunion ni. Tongana lo yeke ape, lo yeke za ministre ti défense laa ayeke présider. Hein? So ayeke secret ape. Mais akota zo ti l'armée ayeke tene tënë ape, parce que atene ala yeke grande muette. Azo so ayeke sara entraînement ni kâ na Kasaï so, ala gue atene tënë na quartier ape, ma ti mbeto ague ala awe. Mais amu mbi Ngouandjika. Atene bon, e gue e baa comment ayeke sara entraînement ti aturugu ti e so. Atene Union européenne laa si aga ti entraîner ala. 172 instructeurs. Ague amu akeke keke, taa planche keke, fungo keke. Aleke ni ngbii ayo, baa mo tene kala. Amu na amolenge ti kodro. So mbi tene na ala so, tënë ti fafadeso laa. Hein? Na temps ti régime ti Touadéra so, tënë ti fafadeso ade ti ni hinga ape. Amu keke, amu na amolenge ti kodro. Ahumilier armée. Atene allez, ala sara kaka, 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 kaka. Mo so keke ti mo akon na tere canon, il faut mo tene gbu, gbu, mo tene na yanga. Mais dis donc! C'est pas possible. E ga na Conseil de sécurité, mbi na général Gambi, na général Lapo. E laa amembre ni, membre influent. Mbi tene non. EUTM, ala arrêté. Ala kiri na kodro ti ala. Apeut ti buba l'armée ti e tongaso pepe. Mo gue ti fa ngombe na zo ti tiri. Mo mu na lo keke. A-Ali Darras, a-Al-Khatib, azo so ayeke longo nda kâ. Ala yeke do keke laa ayeke sara na ngia? Hein? Mbi gue mbi baa président. Mbi tene président Touadéra, non. L'armée ti mo ayeke encore a-entraînement so zéro. Faut amu na ala ngombe. EUTM, il faut mo kiri na kodro ti mo. Onanga aga abaa mbi na bureau. Atene mbi non, ayeke tënë ti embargo, ngombe ayeke ape. Mbi tene mais comment? Ngombe ayeke ape tongana nyen? Embargo ayeke me. Ala aMINUSCA ala yeke na ngombe awe. Ala mu ngombe so amu na so asara entraînement awe. Ala ma ye poko ni awe. Atene allez, e gue e visiter UNMAS. UNMAS ni so ayeke United Nations ti place ti batango angombe. Ayeke angombe ti e so ala gue ro na afrontière. Ambeni tanga ni so angba na wala na ya ti caserne. Amu ni ngbii asi tongaso 3000. Ayeke bata ni kâ na ya ti poudrière na camp de Roux. Mbi gue ti kâ mbi gue. Mbi gue ti kâ mbi gue. Mbi gue mbi baa ni. E baa ni ngbii na le ti ngombe. Angombe so ayeke marché ape. Ministre ti défense ni ayeke ministre Yakete. E gue baa ngombe so. E mu lege e kiri. Ndada e ga ti ma so atene entraînement alondo awe. Mbi tene taa-tene entraînement alondo awe. Mbi gue ti baa. Mbi kiri mbi gue na champ de tir ti ala so ala yeke pika kate ti ala tene champ de tir aso. Ague amu na ala akala. Amu na ala aMAS 36. Ala yeke tene encore gi na yanga ti ala. Kaka, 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 du. Mbi tene mais c'est comment? Le ti ngombe ni ayeke ape. Même balle blanc kue amu na ala apika awe. Atene non, angombe ni so ayeke angombe so abuba buba nga so. Comme kozo e tene ayeke keke, mais amu na ala angombe, mais angombe so abuba o. Mais so kue ayeke keke, ayeke gi keke. Il faut ala za lege ti keke so. Mais tongana ndali ti aRusse a aidé e ape, jamais. Président Touadéra atene ni peut ti baa na le ti ni tongaso pepe. Mara ti entraînement ti e laa si amunzu ni aga titene ayeke sara so. Parce que aza embargo na ndö ti entraînement aussi. Atene il faut ambeni azo nde a-entraîner kodro ti e ape. Il faut gi EUTM ou la France. Ayeke sara ambeni entraînement ni ti amphibie na Gabon. Parce que kota bale ni ayeke kâ, et puis kâ so abateau ti acharrette, aye ti amarine militaire, marine ayeke kâ na Gabon. Mais ayeke aGabonais laa ayeke entraîner ala kâ ape. Ayeke gi armée française. Achoisir azo ni, choisir ngo si ague na ala Gabon kâ. Tongana ala gue asara entraînement kâ ngba ala ga awe si aza ala na le ti bale ti e ge na aZodiac. Titene ala na ango ti moteur so asara course. Mais président Touadéra atene non. Fade ni yeke tokua azo na mbeni kodro nde. Touadéra amu azo atokua na Guinée équatoriale. Touadéra amu azo atokua na Afrique du Sud. Touadéra amu azo atokua na ambeni akodro nde nde nde. Titene quand même azo ni aga mingi. Parce que EUTM ni a entraîné azo so, 1 an so, a entraîné gi 300 personnes, 400 personnes. E sara calcul ni so, mbi tene na ala ya ti live awe. Fade e yeke wara armée ni vers 2030, 2040. Tongaso Onanga atene, atene problème ti e so e yeke régler ni ande jusqu'à 2040. Ayeke calcul ti entraînement ti amilitaire so laa. Mais tongana e aconseiller so e yeke na tere ti président Touadéra, si e yeke na Conseil de sécurité, e baa ni e gue e tene na lo ape. E sara kua laa awe. Mais lo wani, Lo baa na le ti lo awe. Si akomanse ti tokua azo, atokua azo, atokua azo. Mais Union européenne atene ni lani yeke payer. Comme ni lani yeke payer so, azo so lo tokua ala kâ so, tongana ala ga, ala yeke li l'armée ape, ayeke mu na ala ngombe ape. Il faut ala ga encore na gbe ti EUTM. Afa na ala certification, afa na ala droit de l'homme, titene ala fâ zo kirikiri ape awe, si fadeso si amu na ala ngombe. Mais bon, e ye pokoni. Mais quand même, aformer ala awe. Ala ga awe, asara gi mbeni kete pratique. Même ala so ague ayeke sara entraînement na gbe ti aRusse. Toujours il faut ala ga ala passer na EUTM titene amu na ala norme ti armée européenne awe, si ala sara kua. Mo baa, armée aga buba. E kiri na ndö ti fango azo. Mais tongana Kolingba afâ Hermine, Kolingba afâ Kondzingo, Kolingba afâ ambeni azo so na tere ni, ayeke lo laa lo mu zembe lo gue lo fâ ago ti lo ape, mais ayeke aturugu ti lo, donc lo laa lo yeke lo responsable ni. Asi na temps ti Patassé, Patassé na Bozizé atene non, ayeke l'armée ti ni ape. Fade ala créer armée ti ala, amu Abdoulaye Miskine na ambeni azo, ala créer amilice ti ala, tere ti ala so ayeke sara sana na azo, ayeke kanga lege na a-Arabo na lege. Tongana mo yu kota bongo so, mo hon kâ, il faut mo za nginza si mo hon. Azo so ayu kota bongo ape amu lege ahon. Alors asara pasi na azo so. Mais tongana mo yeke sara pasi na Arabe so, ngonzo ni ayeke linda be ti ala yeke yeke yeke. Danda agba tongana ala wara pouvoir, ala sara vengeance. E baa vengeance ni awe. Arabe abaa pasi. Même mo yeke Arabe ape, mo yeke musulman ape, si mo yu kota bongo, ayeke faire descendre mo na ya ti camion. Afouiller mo, il faut mo bi nginza na, mo bi nyen nginza na ya ti sembe si mo. Mais tongana mutinerie alondo, alondo, alondo awe so, méfiance na mbage ti aturugu so ala yeke mingi ti mara ti Kolingba alondo ngangu. Mais tongana Kolingba, Bozizé na Demafouth asara complot so ayeke aFrançais laa si amu ngombe aza na da ti Kolingba kâ par truchement ti ambassade ti France. Ayo ngombe aza kâ, ala ota so atene il faut ala kinda Patassé parce que Patassé aye tënë ti la France encore ape. Patassé amu pétrole aka gi na aGrunberg. Patassé atomba aFAO. Patassé atomba amilitaire français na base ti Bouar, camp Leclerc kâ so. Ala li gbe ti Kolingba, ala li gbe ti, ala tene, pardon, ala mu Kolingba na Demafouth na Bozizé asara complot titene afâ Patassé physiquement ti fango lo. Ayeke coup d'état ti gue ti fâ Patassé. Hein? Donc, na 28 mai laa mbi pense, 28 mai na fête ti amama 2001. Sista Ngola, merci. Sista Ngola Ramadan, quatre fois, cinq fois, Sista Ramadan Ngola.